Añí e hotá fura duniyare request gorí de, héndilla óibar agottún toi Ruáingga hoó de íba dec sára no, Ruáinggar dec Arkan, Arkan amar Ruáinggalla honó safe nái, tóile fura duniyaye Ruáinggalla joldittú joldi Arkanor mazé R2P di ekkán safe zone gorí dile Ruáingga Ruáinggar decót zaibói. Fura international community ttu ar honó aid or zorurot no óibo. Toi bolke. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu onora beggúnore Romzan mubarek. Hás gorí aziya bicí dhoóñr boro din, Romzanor dinó ar cúkkurbaró. Añár torfóttu onora beggúnore Juma mubarek. Aziya yó agilam boi onorar muúntun kessú Ruáinggar hóbor loiyóre. Aziya tarík óilde 7 tarík, 3 mac, 2025. Mor Ruáingga maa boinan baf bóiyan zetará zentú fúnor añár hóborgán fúra foijjonto fúnibolla aros gorá zar. Hás gorí Bangladecór muhájer kemor mazé muúmor macór lóti 1 taríkor lóti zennúa racón dibou, racón híba homai félaibou hoódde héndilla hotá fúna zar. Añáráre Ruáingga ókkolóre ekzonor matá goná 1 macór mazé 12.5 thiañ gorí gorí racón ditou, yá sármai macór lóti 6 thiañ gorí gorí racón dibou hoór dólal thiañ. Tóile iínor babote añára Ruáingga ókkolé Bangladecóttun abas tulódde endilla kessú hóbor onoráre hoiyúm. Ar yióntu kessú din age Bormar military general Min Aung Hlaing Raciyar mazé sófor goijjíl de héçe ki ki hoiyé, hotá iíno onorár muúntun tulí dóriyoum. Tóile Arkan hoóde hían ki Mogé sóiyi loiyóre Mogé hókumot goríbou dé, náki Bormá loiyóre Mog loiyóre óde óde mili zuli háibou dé añára Ruáinggare niyala de hían, aziyar hotágun fúnile onorá sáf gorí buzí faribá. Tóile mor báiyain, mor murubbi ókkol, age aññí cúru gorí Bangladecór muhájer kemottu lóti. Bangladecór muhájer kemor mazé añára Ruáingga 2016 baade 17ttu lóti aijja 12-14 lak Ruáingga Bangladecór mazé sófor gorí gorí refuji hísafe asé. E Ruáingga iínor duk hondilla de hían Allaye baade ar kiyé nozáne. Zar duk fatte nize buzér ar Allaye be zane dé. Tóile aziya añára Ruáinggare endilla híyalotí añára Ruáinggare racón ókkol dito dé, 1 macór mazé ekzonollá 12.5 thiañ gorí gorí racón dito WFP torfóttun, World Food Program. Tóile híin loi hondilla duk mehénnot gorí añára Ruáingga soli soli gorí aijja 8 bosór goto gorí 9 bosór goillé goi. Etodin baade yala tarár bajet mazé thiañ homoiyé, tarár bajete nokular hénkoi ek dógottu aró bec racón homai féler añára Ruáinggattún. Tóile añára Ruáinggare zodi ki yala racón hétara héndilla gorí homai féler hénkoile añára Ruáingga iíne háibou ki, goríbou dé ki? Yían añára onoráttu fottí zonottún báfi saá foribóu. Añárar Arkanor zenní Ruáingga zati asé Bangladecór mazé refuji óiye dé, añárar iín endilla dhahañt accíl né yar age? Añárar Ruáingga endilla zulúm kora accíl né, endilla gereftar gora gori accíl né, endilla dhahañti gora gori accíl né añárar bútore? No accíl. Kiyólla ze honó uggúa kuñiror dón manúic kuñiribóu dé búk korottór mazé. Bilaiye sur goríbou dé búk korottór mazé. Tóile tará háibolla no tákile ar goríbar kessú no táke dé híanolla bóli taráttun dhahañti goríbolla baddó ói zagói dé añárar Bangladecór muhájer kemor babote hoiddé. Tóile añárar murubbi ókkol óde óde kessú hotá hoói aiyédde, hotá héndilla gorí bicí báiyain dé yíantu 2 dinor bútore abas tuillé Bangladecór kemottún racón homai féledde híanolla. Tóile onoráre aññí uggúa añárar murubbi fottí ezzonor foriso, murubbi uwár hotágan ekkaná gorí fúnai, 1 minit thaní hotá, zennúa náki Arkan Rohingya Society Human Rights or uggúa zimmadar asé dé, ei murubbi híbar kilip fúnai dé, bicí murubbi ókkol hotá lamaiyé, beggún no fúnair aññí, aññí onoráre añárar murubbi sábbar 1 minit thaní hotágan fúnai, baade aññí kissú hotá hoóir, age onorá yián fúni félo. World Food Program ottún zibá ekkán Triple RC re letter diyé, letter ma leikké dé, Ukiya Kosbazaror Ruáingaré yar agottún ek macot ekzonoré 12.5 dholar ditam. Muúntu Eprilor 1 tarík dóti 6 dholar diyum dé, héen hoiyaré zanaiyé. Híyan zanonor zoriya fura kempor Ruáinga kafi uiththé. Kiyólla hoilé Ruáinga hoóde uggúa human being, insán, ítarattú tin thaim hána há foré. Toi aññí ibáre calculate goijjí, toi Bangla ek thaimor mazé 7 thiañ foré dé. Toi yíanor zoriya Ruáinga zane táibar honó surot nái, zendilla gura fuain, bura manúic, hámelola maiyafuain, íin beggún mori zaibói. But mori zaileyó Ruáinga hoóde ibá ze uggúa insán zehón, tará hána háibo. Hána háibálla bóli tará dhoilla bodhoilla hamot zoriyot óibo. Mesalor torore kidnap goríbo, toi dahati goríbo, sur goríbo, haçahaçi goríbo, ar bec hísabe baár mullukot zaibo, zendilla yar age Indonesia, Malaysia, toi India, Sri Lanka zai goi, héen ói zaiboi, héen ónor zoriya aññí e hotá fura duniyare request gorí de, héndilla óibar agottún toi Ruáinga hoóde ibá dec sára no, Ruáingar dec Arkan, Arkanor mazé Ruáingalla honó safe nái, tóile fura duniyaye Ruáingalla zoldittú zoldi Arkanor mazé R2P di ekkán safe zone gorí dile Ruáinga Ruáingar decót zaibói. Fura international community ttú ar honó aid or zorurot no óibo. Toi bolke Ruáingare zedde hín oinno baár mikká di faribó. Kiyólla hoilé Ruáingar responsibility ehón UN ar de UNHCR fura duniyai. Ji, ji, mor bái ain. Video lamba, lamba tó aññí bari gorí gorí onoráre, añárar murubbi ar kissú hotáre onoráre fúnai di, zenní niki añáráttu zorurot fúna foré de hotá ekkán asé mazé, yián. Mazóttu hotá honnán fúna foré de héen hoilé, añára Ruáingaye gereftar gorá, dhahañthi gorá, mumikká aró bari zaibói goi. Háito no faile ki goríbo? Háito no faile, dhahañthi gorón baade, sur gorón baade, ar honó zona tákibo. Endilla goitté goitté lastor ottór mazé añára Ruáingattún ekzonor gusto ekzonottú há foribó. Endilla thaimot dó foóñsibó goi. Rath ói zaibói de. Kessú háibolla no tákibo, ki háibo? Manúic dóri loi zaibó de, ítara de baijjailé thiañ di no faribó. Baade zaré dóri loi zaibó, taré zagoré hái felaibó. Endilla thaimot dó aibó. Tóile añárar aró kissú kissú bái ende murubbi ókkole hotá bicí tuillé abas. Yiánor mazé kúb añáráttu ocánti lager. Kintu añára hóratólla kiyólla héen gorér héndilla uggúa hotá aiyé, kissú kissú manúic de hóratólla keéngorí sóo de, hórat di, aijjó no dibó hoiyé de hóde no di no táke, yáre de keéngorí sóo, kissú murubbi ókkole héen hoó, kissú bái ókkole. Mor bái ain, yián bicí ocántir hotá. Ei Ruáinga iín, 14 lak Ruáinga iín háibo de ki? Kessúta mumikká zai, ítara ki háibo? Ze racón dibo, héin loi 5 din zaibo de, 7 din zaibo de. Baade ki háibo? Aró 18 din fán, ba aró 23 din fán ki háibo? 10 din zaile aró 20 din fán ki háibo? Yián añára onoráttun báfi saá foribó, añára mura emminga gorí hotá hoilé noóibo. Tóile Bangladecór muhajir kempolla, hás gorí decór baár kule zedún activist goródde añára Ruáinga ókkol asó, onorá yiánor mazé nozor do, hom az hom ze hotá uán din añára Ruáinga táke, iínoré honó dhoilla báttun híza hái fare de, soillún híza hái fare de, endilla modot óile duniyattú gorá foribó, noóto gile duniyai dóradóri gorí añáráre Arkanor mazé wafes dibolla cesta gorá foribó. Añárar murubbi ókkole, báiyain ókkole bicí abas tuillé ebar mazé. Añára racón no sai, añáráre añárar decór mazé añáráre wafes de félo, héen hoiyóre abas tulédde asé. Mor báiyain, híinoré muiyó hoiyúm de. Ó báiyain, duniyai zettót no der, neeli zogó beggún, zaiyóre larái goró goi. Larái goillé dec faiba, larái no goillé dec no faiba, duniyai gorí no dibó. Yá duniyaiye ki gorí dibó de hoódde, yiánor uore aiyí. Hotá mul topic-or uore aáforor héen hoilé, yíanottún dui tin din, kissú din age, Bormar zano military general Min Aung Hlaing asé, Min Aung Hlaing de asé Raciyat gil. Raciyar razar loiré dol óiye, onorá fottí ekzone deikkó, tará kissú hotábattára hoiyé. Kintu aññí onoráre kissú hotá aññí audio clip hísabe fúnai, video no deháiyum. Aññí hotágonoré play gorí kissú hotá onoráre buzái diyum. Honnát tíaiyóre hoódde e fotogán onoráre deháiyum, Min Aung Hlaing or abas sámbe fúnaiyum de, onorá ekkána gorí fúni só. နံပါတ် 1 ချက်ကတော့ မြန်မာနဲ့ ရုရှားနိုင်ငံနဲ့ မြန်မာနိုင်ငံဟာ ယုံကြည်စိတ်ချရတဲ့ ရင်းနှီးတဲ့ မိတ်ဆွေကောင်းနိုင်ငံတွေ ဖြစ်ပါတယ်။ ရုရှားနိုင်ငံက ကမ္ဘာ့မြောက်ခြမ်းမှာ အရှေ့နဲ့အနောက် ဒါ ရှည်လျားစွာ ဒီအရှေ့ကဆိုလည်း အာရှဒေသနေပြီး အနောက်ဘက် ဥရောပဒေသထိ ဒါ ကျယ်ပြန့်စွာရှိတဲ့ ဒါ မဟာအင်အားကြီးနိုင်ငံတစ်ခု ဖြစ်ပါတယ်။ ပထဝီအနေအထားလည်း အရေးပါတဲ့နိုင်ငံတစ်ခု ဖြစ်သလို နိုင်ငံတကာကနေ စိတ်ဝင်စားမှုရှိတဲ့နိုင်ငံလည်း ဖြစ်ပါတယ်။ ဘယ်လောက်ပဲ ဒီရုရှားနိုင်ငံရဲ့ ဒီဖြစ်ထွန်းအောင်မြင်မှုတွေကို တိုက်ခိုက်နေပါစေ၊ ရုရှားနိုင်ငံရဲ့ ကြွယ်ဝချမ်းသာမှုနဲ့ နည်းပညာတွေကိုတော့ ဘယ်လိုမှ သူတို့ နှိမ်နင်းလို့ရမှာ မဟုတ်ပါဘူး။ ဒါကြောင့် ခင်ဗျားတို့ရဲ့ ကြွယ်ဝမှုနဲ့ နည်းပညာတွေကို ကျွန်တော်တို့ အာရှဒေသမှာ လာရောက်ဖြန့်ကျက်ပြီး ဆောင်ရွက်စေလိုတယ်။ ဒီအခွင့်အရေးကို မြန်မာနိုင်ငံက ခင်ဗျားတို့ ကျွန်တော် ပေးချင်ပါတယ်။ ဒါကြောင့် မြန်မာနိုင်ငံမှာ ယုံကြည်စိတ်ချစွာနဲ့ လာရောက်ရင်းနှီးမြှုပ်နှံဖို့ ကျွန်တော် ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။ အဲ့ဒါ ရင်းနှီးမြှုပ်နှံမှု မလုပ်ခင်မှာ မြန်မာနိုင်ငံအခြေအနေကို လာကြည့်ပါ။ ဒီမှာလာတဲ့ မြန်မာနိုင်ငံက ပါလာတဲ့အဖွဲ့တွေက မြန်မာနိုင်ငံကို ကိုယ်စားပြုပြီး လာတဲ့လူတွေ ဖြစ်ပါတယ်။ မြန်မာနိုင်ငံကို ခင်ဗျားတို့ လာမယ်ဆိုရင် မြန်မာနိုင်ငံသားတွေရဲ့ ပကတိအခြေအနေကိုလည်း ဒီထက်ပိုပြီး သိရှိမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ စီးပွားရေးလုပ်တဲ့အခါမှာလည်း ခင်ဗျားတို့ စီးပွားရေးလုပ်တယ်ဆိုရင် စီးပွားရေးလုပ်တဲ့အခါမှာလည်း ဈေးကွက်ကို ကျွန်တော် စဉ်းစားရပါတယ်။ မြန်မာနိုင်ငံ လူဦးရေ 51 သန်းပဲ ရှိပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ မြန်မာနိုင်ငံပတ်ပတ်လည်မှာရှိတဲ့ နိုင်ငံတွေရဲ့ လူဦးရေက 2 ဘီလီယံကျော် 3 ဘီလီယံနီးပါးလောက် ရှိပါတယ်။ အာဆီယံ 10 နိုင်ငံအပြင် အင်အားကြီးနိုင်ငံဖြစ်တဲ့ တရုတ်နိုင်ငံ၊ အိန္ဒိယနိုင်ငံနဲ့ လူဦးရေများပြားတဲ့ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နိုင်ငံတို့က မြန်မာနိုင်ငံနဲ့ ထိစပ်နေတဲ့ နိုင်ငံတွေ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီနိုင်ငံတွေကို ခင်ဗျားတို့ရဲ့ ထုတ်လုပ်မှုတွေနဲ့ ပတ်သက်ပြီး ဘယ်လို ခင်ဗျားတို့ ဈေးကွက်ရှာမလဲဆိုတာလည်း စဉ်းစားမယ်ဆိုရင်တော့ ပိုပြီးကောင်းပါလိမ့်မယ်။ တစ်ခုကတော့ မြန်မာနိုင်ငံမှာရှိတဲ့ ဒီသဘာဝ ထုတ်ကုန်ပစ္စည်းတွေကို အခြေခံပြီး ထုတ်လုပ်တဲ့ တန်ဖိုးမြင့်ပစ္စည်းတွေ ထုတ်လုပ်ခြင်းလုပ်ငန်း၊ နောက် ခင်ဗျားတို့နိုင်ငံကနေ တိုက်ရိုက်လာပြီးတော့မှ investment လုပ်ပြီးတော့မှ ခင်ဗျားတို့ရဲ့ နည်းပညာနဲ့ ခင်ဗျားတို့ ပစ္စည်းတွေကို ထုတ်လုပ်ပြီးတော့မှ သွားတဲ့လုပ်ငန်း၊ ဒီနှစ်ခုလုံးကို မြန်မာနိုင်ငံမှာ လာလုပ်မယ်ဆိုရင် ကျွန်တော် ပြောရဲပါတယ်၊ မုချအကျိုးရှိပါလိမ့်မယ်။ မနေ့ကလည်း ကျွန်တော်တို့ သမ္မတကြီးနဲ့ ကျွန်တော် မြန်မာနိုင်ငံနဲ့ ပူးပေါင်းဆောင်ရွက်နယ်ပယ်နဲ့ ပတ်သက်ပြီး တော်တော်များများ ဆွေးနွေးသဘောတူညီချက် ရယူခဲ့တာတွေ ရှိပါတယ်။ လက်ရှိကြုံတွေ့နေရတဲ့ တချို့သော အခက်အခဲတွေကို ခင်ဗျားတို့ ခေါင်းထဲမှာ သိပ်မထည့်ပါနဲ့။ ဒါလည်း တဒင်္ဂသာ ဖြစ်ပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့တွေ ပူးပေါင်းဆောင်ရွက်ခြင်းအားဖြင့် ဒီအခက်အခဲတွေကို အားလုံး ကျော်လွှားနိုင်မယ်လို့ ကျွန်တော် ယုံကြည်ပါတယ်။ အရေးကြီးတာတော့ လုပ်ချင်တယ်ဆိုတဲ့ လုပ်မယ်ဆိုတဲ့ သန္နိဋ္ဌာန်စိတ်ပဲ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီအတွက်ကြောင့် မိတ်ဆွေ ရုရှားနိုင်ငံသူ နိုင်ငံသားများနဲ့ လုပ်ငန်းရှင်အားလုံးကို ကြိုဆိုပါကြောင်း ကျွန်တော် ပြောလိုပါတယ်။ လိုအပ်လို့ရှိရင်လည်း မြန်မာနိုင်ငံမှာ ကျွန်တော်ကိုယ်တိုင် ခင်ဗျားတို့နဲ့ ထပ်တွေ့ပါမယ်။ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ Fúni faijjó né báiyain, yala entú kissú hotá aññí onoráre buzái diyum, kúla hál mili buzái di nofailleyó aññí zettáran buzái fari onoráre buzáiyum. Íte hoitó saádde, Min Aung Hlaing-e hoitó saádde, Bormá loiyóre, Racia loiyóre, bicí age lóti, agor zomanar lóti, bicí gom hám dóri de accíl, bicí gom accíl. Tóile yar age yó tará acá zaba sipari ókkol accíl. Aññí aziya Raciar mazé dabot dito aiccí dé, aññí tuáñrare dabot didde, tuáñra Bormá loiyóre sipari ókkol goró, ofis ókkol kúlo, zendilla niki kudurotir mal ókkolor jinis ókkol asé Bormár mazé, yáni te báñgi nohoilé aññí tuáñrare hoói, ges, karun, mani boóut dhoilla boóut dhoilla kudurotir babotor zinnín Bormáttu mal ókkol uçé, iínoré tará tulíbolla aññí Raciaré dabot di, Racia añár decór mazé Bormát zaiyóre soó, saiyóre tuáñra zaga ókkol dóro héen hoódde. Yiánottún añára bicí hotáre buzí fari dé, añára hotá iínoré sóiyi buzíto sailé, Min Aung Hlaing-e Bormáre guñça Raciaré de félaibó. Raciaré diyóle Min Aung Hlaing hókumotor mazé tákibo, eddúr hotá. Tóile zennín átiyar banade niukuliyar dó banaibó saibá. Niukuliyar banaibolla don Bormár mazé tuáñra héstán loó héen hoódde. Ze honó sipuwari goríbolla, ze honó ges tulíbolla, karen tulíbolla, háttar bañdók, ze honó kadalla tuáñrare añára ezazot diyé, tuáñrare añára dabot dir, tuáñra aiyó Bormár loiyóre sipuwari gorógoi héen hoói dabot diyé. Baade yó las mazé aiyóre hoódde, Bormá héndilla zaga bozzaga héndilla hoijja horotal ókkol soledde, iínor babote hoór, tará tuáñra Arkanot, Bormát góliyoré no, Arkan no, Bormát góli héndilla zaga bozzaga larái ókkol ódde, iínoré yó tuáñra sáf goró. Tóile ítare ACJ-ttú dóribolla hoiyóre habos niyala diyé hoódde hó. ACJ-r habosoré dóijje dé hó. Yakkán. Kessú kessú añára lidar ókkol adduwai tará hoór saádde, Asé zettó hafosina de tará dóribo de ottó hosái. Ebbe zaiyóre razar loiyóre mulakat ói aiccé de ki goijjé de? Dóri no fare. Duniyar mazé marar lamat nize kessú gorí no fare. Ar zonor bole kessú gorí no fare, nizor bole nizottú gora fore. Tóile íte zaiyóre ki cúndor gorí gorí buzái dilo. Tuáñra añár Raciar mazé aiyóre dawot didde, Bormar loiyóre tuáñra sipuwari goró, dhoilla bodhoilla ofis ókkol kúlo, zendilla Bormar mazé kudurotir mal ókkol asé, uçér, iínoré tuáñra tulíbolla nal goró, tuáñraré añárattún dawot diya asé, tuáñraré añára dawot dir, tuáñralla ezazot héen gorédde. Beci cúndor gorí hoiyé. Tóile añára hotá yiánottún ar kada zagat zai ela. Íte de yá Raciya zaiyóre Bormá guñçalla hotá hoi aiccé. Ítar hotáttu aiyé de Arkanor mazé zennúa Mog terrorist asé, Mog terrorist e zaga yían hári loidde, yíanolla yó bol maiggé, mani Raciyaye bol di ítararé mara faibó, sáf goríbou zaga yían, héen goijjé sáf diri. Háir, ók. Tói ela, tará zodi ki zaga yían sáf gorédde óile, yíantu kessú din age ódode Raciya loiyóre Mog terrorist asé de Tue Min Naing, Tue Min Naing loi hotábattára óiye. Tue Min Naing loiyóre tará hotá ki hoiyé de, Raciyaré dawot diyé, Arkanor mazé aiyó, añár loi sipuwari goró goi, Arkanor mazé ze kudurotir mal ókkol asé, exact hotá dhoilla saiyó. Arkanor mazé zennín añárar kudurotir mal ókkol asé, héndilla Arkanottún ges uçédde asé, baade petrol tulédde asé, bout dhoilla dhoilla jinis ókkol uçédde asé Arkanottún. Zaga iínoré tuáñra dohól goró goi, zaga iínottú tuáñra hín tuló goi, kumpani ókkol góló. Héen hoiyóre Arkanottú yó Min Aung Hlaing, Tue Min Nainge dawot dil. Tóile Arkanottú Tue Min Nainge dawot dedde óile, Bormá guñçattú zodi ki Min Aung Hlainge dawot dedde óile, tará dine zonor hotá ódde dhoilla. Dawot diyé ódde dhoilla. Yáni añára buzí fari de hotá iínottún, hé tará honó dec hári loidde no, larái gorédde no, kessú no, e tará hodún añárar mozahét gorí añárar Ruáingaré decóttu sáf gorí niyala de félaiyé, báca gorí félaiyé, yá duniyaiye racón no dibou, honó jinisor racón no dibou Ruáingaré, Ruáinga ela óde óde sur kuñre dherusar bare heban gorí, zar boitta aste aste añçi añçi zar góror mazé góliboi. Muúmikká rasta dahá zadde endilla. Tóile mor bái ain, acá gorí de onora hotá yiánoré yó kessú buzí faijjó. Ehón Arkanor mazé zai. Arkanor mazé zennúa Mog terrorist, Mog bagi asé, añárar Ruáingaré zulúm gorédde, aññí onoráre giyói de háilla hoilam. Etará de asé Mog bagi iíne fottí góre góre zai zaiyóre seráng ókkol goijjé. Ek góror mazé hozon manúic asé, hozon maiyafua, hozon morotfua, héen seráng gorí ekzonottú matá gona 5000 5000 thiañ loiyé. Toi ibá kiyólla seráng goijjé de héen hoi añárar decótte añárar Ruáinga maa boin baf bái ainde dhorail hotá yián sáf gorí buzí faridde. Zendilla yar agor thaimor mazé añárar Ruáingaré loiyóre Arkanor mazé hókumot banail, hókumot goijjíl. Ruáingaré loi hókumot goijjé héen gorí buzor, ó bái ain. Arkanor mazé Mog zati accíl, Hindu zati accíl, bout dhoilla bodhoilla Morung, Samma, kún bout dhoilla asé yá. Iín loiyóre Bormar hókumote hókumot no goré Arkanor mazé, hás gorí añárar elakar mazé, Mondu, Butidong, Ratidong elakar mazé. Cúde Ruáingaré loi be hókumot goijjíl de. Gór habos no hoó, añárar hotár mazé gór habos hoó, gór habos banabolla bóle. Toi gór habosor mazé mani ek góror mazé hozon maiyafuain asé, hozon morotfuain asé, agor thaimor mazé militari zendilla añárar loi gór habos dito, intu uzu, endilla yá yó Moge hókumot bó gorá félaiyé, Mondur mazé, Butidongor mazé, Ratidongor mazé, ziín Ruáinga asé, iínoré seráng gorá forer, gór habos ókkol dibou, yala góror mazé manúic hozon asé, hín seráng goijjé, yá dui ek dinor bútore hín habos lami aibó, óde óde, ó mor Ruáinga zati ókkol, bazi ókkol, Arkanor mazé zindigi bosór gulam hísabe tákibo de. Zodi ki añára taráttu muúmikká 100 bosór baade yó zodi ki añára Ruáingaré decótta honó kada athó athá dibálla acá tákito bóli, ei Ruáingaré gór habos ibá no dito. Gór habos mani, gór habos dedde elaya, híba de asé ódode direct goni gorí, Ruáinga Musolman ín hozon táke de héen hoi Arkanor mazé yián seráng gorédde báiyain. Ó mor Ruáinga murubbi ókkol, mor bái boinain. Dua goró Arkanor bútore zeéne añárar Ruáingga maa boin baf báin asé, híinolla duniya, híinolla hoóde duniyar mazé zedún añárar Ruáingga ókkol asé, ín beggún dukót. Ze ze decór mazé tuáñgor decót táko, gorib decót táko, ze zeçé asé héçe dukót. Ocánti, ocánti, duniyar yiánor mazé kiyé cánti nái. Yala hálote dahá zadde zeéne Bangladecór kemot asé, íinottú yó aste aste mari félaileyó, aste aste Arkanor zongó bade honó zon nái. Racon nodile héçe táibo keéngorí? Bangladec hoóde yíanor mazé 18 kuçittú 19 kuçi manúic. Bangladecóttu ze háiddo gún ek bosóror mazé unnoti ó uçé, 3 mac soli fare de. Aró 9 mac, 9 macor háiddo Bangladecóttun guñça 40, 45 lakor uore forbáci asé, bidecór mazé táke de. Tará híntu thiañ di, héndilla gorí bidecóttu hána ókkol golai Bangladec hoóde yían soledde. Tóile añárar 14 lak Ruáingga aró zodi ke héçe giya óiyeri, zuk óiyeri, ar Bangladecóttu kini háa forer héen hoilé Bangladecór pablike tuáñrare lorar haçon bade honó zon no táibo. Tóile sót táite aste aste zar decór mazé te dóro goi, Ruáingga home raidottu hoór, añára decót zaite sai, hone zati dibo de tuáñrare, hone di dibo de. Nize loo na. Tuáñrar murubbi ókkol uçí, añárar decór mazé añára zaiyum, e manúic niyalo, tuáñrar Ruáingga zimmadar ókkol, ó mor murubbi ókkol, tuáñra Ruáingga zimmadar no ni? Tuáñra koumor muúntu niyalo, tara bábe maik lo, gari loiyóre, CNG gari loiyóre, garir uore maik lago. E Ruáingga fuain ókkol, Ruáingga juan ókkol, Ruáingga maiyafuain morotfuain beggún niyalo, añára urus ulla gorí Arkanor mazé larái goríyum, larái gorí añárar dec añára azad goríyum, añárar dec honikka loi no dibo. Hénko tuáñra kemor mazé alda alda gorí elan goró, niyalo, ur urai gológoi Arkanor mazé larái gorógoi. Yián bade ar honó zon nái, duniyai bisar gorí no dibo, duniyai tuáñrare racon no dibo. Tuáñra ei ek bosóror bútore beggún haçi zaibo, noóile ezone ezone zogora zogora hái koum fúrai zaibo. Eddur. Acá gorí de onora buzí faijjó. Hás gorí mor Ruáingga murubbi ókkol, mor bái boinain, Romzan macor mazé hotá bec dhoóñr dhoóñr gorí bec cúndor gorí hotá hoi no farir. Rúh fúai zagói. Acá gorí de onora aijja añár hotáttu kessú hotá buzí faijjó. Añár hotá eddur mazé céc gorír. Añár hóbor sóiya ar fúnoiya onora beggúnoré dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Romzan mubarek.